Muhammad falamma surakan nuruhu fil wujud sajada lillahi bisujud walam yuhulak bisyakul maulad summa awma biasbuihi ila sama ipa ulidan magatun dan mukakalan madun dan muataran mukarramain wa faradahim sabikin lunagat laku kusuran muslim benar bisa wa garrat ligai batih jami' usul bani wal asnaim wa asfaqa kulu jabai rebada ijati gidain wa muhyati sayatin wa antas tarika sama pelan tajin pelan tajin badazuy kita ila samai usul samai wa alaiki wa sallam sallam alaik wa alaik ya wa sallam sallam alaik wa alaik Muhammad Ba'anduka ibu bang makinait Ba'alwa mudaya
budak. Berapa kawan budak makalo. Aduh kailo. Gamata sugalaya. Barayang baina taiko. Basusana. Alwa budaya. Kami ni bisa makut-makut. Belayang kasinatai balina kodokon basawat banagin durandam Bakan musla batagipon wasama kurabul alamin The Muhammadan wasbegil mahamud Lakon Semua tidak boleh makan sini. Jangan teman balik konsep-konsep. Dan ina goreng cukup walau pun kayo yung muli. Mereka lang po. Yung ba? Bukod sa Balang kumak sila ka ng pambalita. Kumilan mo yung balita. Nalapatin.
Ito kita mo rin. Ito lang kainde, kaya nasabi. Basta pantingin siya mamamasal. Asa mas tama to.
Kalidiki, ha? Kalidiki. Kalidiki, ha? Kalidiki. Marayong na yun ang siya, Pan. Kasi yun ang siya, Pan. Kasi yun di makatindugin ko. Batayan na yung sabay na kami makauos sa lansod. Okay. Silawakan na. Dili ka silawakan na.
Sarang isa ba nusugin nagpabata dahil na saan? Tidak natin. Ramay na kayo. Amen yung kinihan. Ang katalian. Sama kung tumukulog lang kami. Ang kami waso. Kasama ko yung mga pamula ko. Pasal dah aku sebelum. Sebelum. Kamu takkan keuntungan besar muda. Hindi mo bato. Basta pa ako lang malamin. Kaya hatiannya pa niya sinasawannya ako lang probinsya. Ganti-ganti ano po rin. Itu nak sebab tahan dikit pagkikirat pa rin. Huwag ka muna tumalusik ko na. Baik, kosong. Kapensya. Oo. Kaya sabi ni si Mami kami nun. Gawa naman itong kumalhit. Iba-iba po.
Punta kayo nama. Semakin pinta kamu. Ikaw ang amanas, tagay nama ka po. Tagay nama. Tagay nama. Nanti bang muna po. May mana. Usap kayo mga pagsapakin. Hinakan yung hinakan. Inaiwan natin si mga magsabatay niya. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أطلب إليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله
اللهم أجرني في سلامك وأجرني في جنتك يا أهل الإسلام وقلبت بدري القرى ومحمد السلام الرحمن قوم المؤمنين واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم قليلا فقدروا فقدر من المؤمنين ولكم ذلك إله تعالى وطريقتنا وطريقتنا ولوالدي ولوالدين الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق من شر وقت من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر للناس وللناس إلى الناس من شر وسوسة الناس التي وسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة والأمر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام ذلك الكتاب لا ريب إلا بما توجه ولا يقول jadi kalian minta kalau boleh kalian tonton film final waktu
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tumagna inaadlaw ini hawak ini bulan ini tahun ini ikaw magpasok dari apabila sumukop na indukung kita rin na usok sampai na pawai aw natanggung jawab sa ikaw demikian sa timbawai aw natanggung jawab sa paban sa ikyagidaan sing kita usok iban sila pawai at tulog long maglawag na kaka kabiangan baging barang bikin usok jagat makan dari magampak pawai ibang usaha supaya dapatnya sa panglongnya babae ing mag-usaha kita nabaya turun ta artinya ing kawajiban ito iban na sabang talong sinukong apabila lang niya ang usaha sa ikita usog mataon pagkunaw at bisan palamuri at pagkakita ng harus sila ay pagkumat sa kanila suhan na pagtukbal sa nakasawa na pagkuhan sa usaha suhan wajib dito ikita usog ikut kita makasya hilangnya makna sa kababat pangupama ang karunungan sa tubi at tawapit na tungod pa anak asawa di majari imbabae minasahon tamag ko'y paaduman pangwaan siya Iban sampo talang sinukong in anak asawa lang nyari matyan pagpaarad ako ang tamat iban pag-usipasin na mapakas ay Iban nasabot talang sinukong subay tuulong na kita magmamuka awangan sa usong ibang babae at panglongya magdura tumawag imaadtahin at iba siluangan ka bingon kahinatan kung sa siluangan buhay natin sa magtitik kung siluangan dapat na Iban nasabot talang sinukong apabila lang na sumukot na indukon sing kita dinausok kawawa isubayadar sa pagkong Karwa magsambayang sa pagkakalawasan sa buo magkuhan na kita ulang lumagdan sa kalwa at taon na ini kalima magnes hati pangwelon jadi kaya ang nagkakasin sampai dia lawai dia si mahal dan hamuk pamuk kemereka siapa mahal semua dan jangan kewajiban suara yang penting itu suara suara namin suara
dari mereka mabasain malika akhirnya uji ibadah bahwa iya ya benar kita Allah bersama kita dan aku ingin Muhammad dan kalian wakil Data ini suran memahasiran kesingan harga buat uang kasing bulawan nanti mau sakti berarti kita sakti nanti kita masuk lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu min a'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa la hadiya lahu. Asyhadu anna la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila dinil haqqi yaj'alan dini wa tawakkalul muslimun. Wa ba'du fa inna Allah ta'ala a'lan nikah wa wahada alaihi wa rahmatihi wa qala ta'ala wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa antum muslimun. Ya hadi kullama wada'a bil haq ya hadi kullama ja'a bil haq يا هادي كل ما جاء بها إن الذين يبيعونك إنما يبيعون الله يد الله فوق أيديهم بينما ينقص على نفسه من أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما. الحمد لله الذي أنزل قوله لنبي فانكحوا ما طاب لكم مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم أن لا تعدلوا فواحدة فتقاتل أو ما ملكت أيمانكم أن لا تعودوا فاستعمل القول على الأنباء. صدق الله. Bismillah ya Allah ya Rasulih sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah wa iyaya kanafsin. Kita kelas. Gaspar jariin wakil kakudain na usba iman waris papagpahang kalimu ipang sama yang banta yung surat magilang patingan harga 2 tahun uang basing ulangan. Ya, stop! Yari wakil kamu tena uspa iban waris papag panahon ibang batingan harga 2 tahun uang basing bulawan. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa inna haqiqatan madinatan taruha inna uridu Allahumma inna nas'aluka salamatan wa inna wa nusjati wa nusjayati wa nusafirina min ummati Muhammadin بِقَوْلِكَ وَقَوْلِكَ إِنَّكَ لَا تَخْرُجُ مِنْ ذَلِكَ الْمَوْلَى وَيَأْتِي مَنْ يَسْأَلُكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ اللهم صل على
وبركات شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك سلامة علينا حقيقة مدينة دار المعرفة. اللهم انا نسألك سلامة يا الله وكوننا وسلامة يا الله في أمرنا وسلامة يا الله في بيتنا وسلامة يا الله في جسدنا وسلامة يا الله في أمورنا وسلامة يا الله في رزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أمورنا وتذكرنا ونعوذ قلوبنا وثبت إيمان وأرزاقنا وأن يسترزقنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك سلامة يا الله في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا ونعمة قدرنا ورحمة إلى أنت وكلنا ونعمة في ثمرة الموت وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي اللهم آتنا من كل بلاء وجل خيرنا بك الله لنا ولهم برحمتك يا الله. اللهم بيقين وسر الفاتح يا فرج البلاء يا الله ويا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا اللهم احسن البلاء والبلاء إنك لا كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آتنا رزقنا وشفاءنا وخيرنا وسكوننا ورزقنا وهدايتنا ومعرفتنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. يا تقاء يا رجاء يا عليم يا مبين يا كريم فاتنا ملائكة والجبرائيل ميكائيل إسرافيل إسرائيل ya Allah ya Tuhan memutulkan suri balai dari pasurna bataan sinan akapuna kusum bawa nama asbata. Ya Allah ya Tuhan namu diri teruskan ada kapuna ya Allah ya Tuhan namu indah yang musabunna diri teruskan silakan keselamatan keselamatan patri panjang umur serta ya Allah diri sekian balai ikatan siman dari kanila berjukai merayau. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma arzuqna min dhurriyyatin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa awwalan wa akhiran wa zakhiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa hasanatan wa da'a. Allahumma ya nabi ya ulama wa min nabi man yuswada wa وقنا عذاب النار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekarang bukan. Si mga lalaki ini. Luto mo yan ha.
اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد Sing. Ito na mo ton. Nangyari ito. Pisay na. Pagaras ya. Ako na makatuna. Gilingan na makatuna. Ako gilingan na makatuna. Baik. Hebat na baik. Baik. Giling o pinasawang mo ito. Makatuna mo. Ha? Apa malawa? Para yawa. Lihat. Okay. Okay, nam. Okay. Pagpapatan natin. Pagpapatan natin. Pakunta lang ito. Nagtatay po. Nagtatay ko siya. Atras. Comment na bro. Ako sayang. Sayang, mali pa ako. Sayang, mali pa ako. Mali pa ako. Yahan ka walay mamamahigyan. May kaya tubahin? May tubahin. Mari, yang gawin yan. Tato, yang gawin. Kayo muna. Sa kayo. Kaya di mo ko. Ano na kuwan ko? Wato na sila. Para pa naman ako. Para pa naman. Ito sinikaw. Para pa naman dito mo. Para pa naman ito. Asawa mo na nga. Para pa naman. Para pa naman. Para. Lamang mula na ako. Wala
واغفر لنا وارحمنا مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ورحمة الله وإنما يريد الله يغفر الإنسان البيت وإنسان تطبيع وإن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصلي ورد تبارك وتعالى كل سابق رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الكثير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أيها الذين آمنوا اتقوا القلوب منابت بالله وتقينا اللهم اهتدر قلوبنا وتنزل بالأرواح اللهم لسان المؤمنين والمؤمنات بين أحبابهم أنه حق قول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat waktu Allah yang mulia alaina wa ala alihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad madama Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad madama Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim Amin amin ya Allah ya Rasulullah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
السلام إنك مالك ملك غفور من تسلم ورجال برحمتك يا حنان اللهم صل على سيدنا محمد النبي ورسول النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من العافية صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له واجعل الجنة مثواهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي باب الجنة دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب Pero yang tidak semua mudah-mudahan kamu bisa mengalir mana kebanjir Kain tubig. Kain naman tubig. Tubig din? Kain tubig.
pagkasilasan ay kumaharap si mga pitna nila. Ikaw raw way dugain kalasahan ko. Paupo in mga piyag Minsan yung lima nyo, sabi ko natin matinga. Ako yan. mga kasilahan lahat ng lumaas na patap-tapo in pagkasilasan in kamatay dumatungga para way susunan sin kita naglalasa